Соон оруктуг хем бажын орта орайтадыр барып четкеш, оттуг-суглуг черни шилип, одагланып алдывыс ийин. Хайынган шай тывылады, кара быдаа чиндиңнеди. Кадыр катта чедишкен сыын каргыраалап эгеледи. Чаржалаштыр база бир чанывыстан харыылай-дыр. Чаңнап турда, күжүрлерниң чараштарын дижип ор бис. Токпак баштыг Сөөскен даңзаа таакпызын кысып алгаш, тоолчу чечен, хоочун аңчы Даржай ирей төөгүп олур. Эрте-бурун бистиң улус эъткин өйүн шилип алгаш, сыннарынче аттангылааш, сыыннар үнүн дыңнаар чораан. Салым-угаан чаагайжыыр, сарыыл кирип, назын узаар, оолдар-кыстар херек кылып, ону дыңнап чоруңар дээр. Эдип турда, сыын тыва эгинден боо шыгаап болбас. Энде кылып мажы басса, эки эвес үүлгедиг боор. Боскун тунуп калган соонда, боолаза-даа хүлээр мен деп, борандылаан күскү сыынның бодалы ындыг дижир чүве. Шаандагының чаңчылдарын сагып көргер, оолдарым, чамдыктарның ужур билбейн чаңнай бээрин соксадыңар. Даржай ирей ону сөглээш, даңзазының хүлүн кактааш, таңдыларже кара шайын таптыг-сүргей өргүй берди.